junto con las localidades de Arcillo, La Cernecina, Las Enillas, Malillos, Pueblica de Campeán, San Román de los Infantes, Sobradillo de Palomares, Pereruela y La Tuda conforman el municipio de Pereruela. Según los datos publicados por el Instituto Nacional de Estadística a 1 de enero de 2023, el número de habitantes era de 39, un habitante menos que en el año 2022. Sobre esta localidad existe una hermosa y graciosa leyenda que relata cómo su nombre proviene del temor que originó una gran soga, allí llamada Sogo, que, caída en el fondo de un pozo, atemorizó a los habitantes de este pueblo al confundirla con una gran serpiente. Otras versiones de esta narración sitúan esta cuerda o sogo en su puente romano. Iglesia San Andrés y el crucero situado delante de la misma. Este último posee tres amplios escalones, pie en forma de ara y corto poste cuadrado transformado en octogonal, donde su capitel se forma por profundas escocias, teniendo su cruz superior unos brazos laterales excesivamente estrechos. El puente romano de la localidad, en la calzada Zamora-Fermoselle sobre la ribera de Fresno y próximo al Pago de los Casales, nos muestra la existencia de población en el entorno de Sogo desde época romana. Se ha fijado su construcción a finales del siglo I, durante los tiempos de la Pax Romana. Conserva en perfecto estado sus arcos de medio punto y los correspondientes tajamares, así como un trozo empedrado de la calzada que nos revela el sistema empleado para su construcción y sus posibilidades de uso.